Hiti Bible Ca Thiang i siarnak ka run nei ding. Kuat khat Peter bung 2 cang 9, sikhalsehla thim sung ihsin amai tleunak zet sungin a lo kotu ih tlinzia nan phuansuah theinak dingah nannih cu hrilmi miphun, siangpahrang hrin puithiam, miphun thianghlim le amai mi hleice nan si. Bible Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Lungawi i kan caan hlan in thla ka run cam ding. Duhdawtnak le zaangfahnak khat biakmi Pathian, Bawipa, tuisun sun i vu kan tuah kan ṭuannak khat seh nangmah in a ṭha bik in lam in hruai i, Bawipa, tuizan zan dai thiang ah tla, Bawipa, na fale nangmah lo thangṭhat thei ding i, damnak cahnak thawn lam in hruai in tinawk khawmternak par khalah Bawipa lungawi thu kan lo sim a si. Cu lawng si loin tuizan kan caan hmuahhmuah na kut sungah lo hlan in in rundamtu Jesuh Khrih min thla cam pah. Pathian nung. Amen. Amen. Tuizan caan neitu ding pawl kha ti simthannak ka run nei ding i chairperson ah keimah Gigi ka si. Cun i thangṭhatnak hla maw in saksaktu dingah khan Rinrin le a parte a si ding i Bible zoh lo in siarsaktu kha Cungsin le Mary te an si ding i in sermon saktu dingah khan Cuai Cin te a si ding. Cumi pawl kha tuizan i caan neitu ding pawl an si. Tuah cun Bible zoh lo a hri a lungril lo ti thangṭhatnak hla maw in saktu dingah khan Rinrin kha kan rak ko hmaisa bik ding aw. Kan ṭha tak lo, Pathian min kan ṭhat in seh. Tuzan i ka run solo ding hi man tein ka thiam cuang lo i, culen a sang tla sang deuh i ka aw in tla kha bang lo deuh ning nain i, a rat dan dan in ka run sak mai ding. Harsatnak tawk lo sungkua tung ne um le i a sutela. Abraham, David a, Pathian lia timiu pawkha, harsa na tuk lo, sungkua tung ne um le. Ban an koi sak ti, na koi sak la. A rin ban an koi sak na. Ka aw te lang thei maw? A lang thei taw. A lang thei. Lalpa te na hmun na te. Sa lai bawng a sungkua sa in ka run, cu tiang cun ka run tuk mi aw. Pathian min ah, Pathian sunglawi seh. Amen. Amen. Oi, nge hnu le khon thiam em em in in run sak sak leh ning aw. Kan caan kan rak peh sal ding i ti, tu caan ahcun kan zapi te thlacam rualnak caan si ding i ti, Bible zoh lonak, zoh lo siarnak caan si ding i ti, Mary te kha remcang si le kan rak sawm ta hrih ding. Aw nan thei thei maw? Aw nan thei thei maw? Thei thei. Hmaisang in caan ṭha caan sunglawi in leh saltu kan Pathian si ruangah min thangṭhat um seh. Bible zoh lo siarnak ka run nei ding. Matthai bung 16, cang 26. Mi pakhat in leilung pumpuluk co khal sehla a nunnak a hlo ahcun ziang ṭhathnemnak so a um, zianghman a ṭhahnem lo. A nunnak kha zianghman in a lei thei nawn lo ding. Sam nambat 90, siarnak 12, kan nun tawizia siar dan in zir awla, cule mifim ah kan cang ding. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Amen. Bible zoh lo in siarsaktu Mary te parah tam zet lungawinak kan nei. Tuah cun i solo voi hnih kan rak ngainak caan si ding i ti, parte hnen ihsin si ding. An Bawipa a sual lo timi si ding. Nunkhua cing ding ni a thlen caan, thlisia in i nuai caan ah, tilet a tho ka pil zik caan, Bawipa a sual lo. Lo in ei ding rawl suak lo in, sabit olive rah lo in, harsat a kar ka cem zik caan, Bawipa a sual lo. Duhdawtu remruatmi kei hrang, ziangkim a famkim a ṭha, nat hi a ṭha, tuar hi a ṭha, mitthli tla ka hrang a ṭha, an nunnak tiang a liam kei hrang, ka hrang thil sual a tuah lo. Neih hi a ṭha, sun hi a ṭha, duhdawtu i remruatmi kei hrang a ṭha. Thlezin lam hman hmu lo in, harsat buainak in i khuh, cinat tlasam in ka um caan, Bawipa a sual lo. Ral lian in ka kimvel a khat, tipi sen hmai in i khang, nelrawn kaupi ka ton zik caan, Bawipa a sual lo. An duhdawtu remruatmi kei hrang, ziangkim a famkim a ṭha, nat hi a ṭha, tuar hi a ṭha, mitthli tla ka hrang a ṭha, an nunnak tiang a liam kei hrang, ka hrang thil sual a tuah lo. Neih hi a ṭha, sun hi a ṭha, duhdawtu i remruatmi kei hrang a ṭha. A duhdawtu a kawhmi pawl hrangah thil ziangkim hi kan ṭhatnak ding a si. Duhdawtu remruatmi kei hrang, ziangkim a famkim a ṭha, nat hi a ṭha, tuar hi a ṭha, mitthli tla ka hrang a ṭha, an nunnak tiang a liam kei hrang, ka hrang thil sual a tuah lo. Neih hi a ṭha, sun hi a ṭha, duhdawtu i remruatmi, nunnak tiang a liam kei hrang, ka hrang thil sual a tuah lo. Neih hi a ṭha, sun hi a ṭha, duhdawtu i remruatmi kei hrang a ṭha. Duhdawtu i remruatmi a ṭha. Bawipa lawng sunglawi seh, ka lungawi. Amen. Amen. Thangṭhatnak hla mawi te saktu Parte parah tamzet lungawinak kan nei. Hmailam caan ah Pathian lo thluasuah vo hram seh. Kan caan hi kan peh sal ding i te. Amen. Tuah cun sermon kan rak ngainak caan si ding i ti, Cinte hnen ihsin si ding. Hiti vekin caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian hmin a hmaisan thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Tuni hi caan ṭha ka sim dingmi, kan share dingmi i thupi ka hrilmi cu kan harsatnak hmuahhmuah cu Bawipa i hnenah ṭhum aw a si lo len Kan harsat beidong vansannak pawl thawn Bawipa pan uh timi si ding. A hmaisa Baibal Thianghlim siarnak ka rak nei ta ding. Samuel uk hnihnak bung 24 cang 14nak. Cutikah David in, "Ka mang a bang tuk aw, sikhalsehla minung kut sung i thlen hnak cun Bawipa i kut sungah thleng ning law, ziangahtile Bawipa cu mi zaangfah thiam a si." Cun hitawkah Baibal ka run siar sal ding. Siangpahrang uk hnihnak bung 19 cang 14nak. Siangpahrang Hezekiah in Assyria siangpahrang i cakuatmi cu a palai pawl i kut in a lak i a siar. Cule Bawipa i biakinn ah a feh i Bawipa i mithmuh ah cui ca cu a ret i thla a cam. A kan Baibal Cathiang siarmi Pathian in thluasuahnak peksak seh. Amen. Amen. Thla kan cu ka run cam duh nawn lo ding ti, lesson hmaisa ah thangṭhatnak hla mawi saknak ka rak nei ta ding. Bawipa rinsan a ṭha timi si ding. Kan harsatnak le kan buainak Bawipa i hnen sim lo. Tuni kan rinsanmi kan sim ṭheu. In bawm theitu zohman um lo, beidonnak men a si. In bawm theitu cu Bawipa lawng a si. Milai caan ah rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha. Milai rinsan cu mualphonak men a si. Leitlun bawi kan rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha. Amah rinsantu an mualpho dah lo. Kan Pathian cu rinsan tlak le zumtlak Pathian a si. Amah rinsantu an tlasam ve lo. Kan harsatnak le kan buainak Bawipa i hnenah sim uh. Amah lawng in bawm theitu Bawi a si. Milai caan ah rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha. Milai rinsan cu mualphonak men a si. Leitlun bawi kan rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha. Amah rinsantu an mualpho dah lo. Thil ziangkim ah Bawipa i caan ah a rinsantu pawl cu hi leitlun buainak in a cim ban lo. Bawipa cu kan hrang himnak le beunak lungpi a si. Amah rinsantu an hlawhsam dah lo. Milai caan ah rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha. Milai rinsan cu mualphonak men a si. Leitlun bawi kan rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha. Amah rinsantu an mualpho dah lo. Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Amen. Hitawk cang te hei ti, tuzan i kan thu ah kan lut ding i, Samuel uk hnihnak bung 22 cang 14nak kan siarmi ah khan, Pathian le David i karlak kha kan hmu i ti, Pathian le David i karlak ah khan, cutikah David in ka mang a bang tuk aw. Sikhalsehla minung kut sung i thlen hnak cun Bawipa i kut sungah thleng ning law, ziangahtile Bawipa cu mi zaangfah thiam a si, a ti. Himi caan te ah hin Pathian le David hin karlak ah hin kan zoh ding i, Bawipa Pathian in David hnenah khan hril ding pathum a run pek. Bung 24 cang 13nak kan zoh ah khan, hi pathum lakah khuimi so na hril ding, na uk sung mi hmuahhmuah ah paam kum 3 sung thlen maw, asilole na ral pawl kut ihsin thla 3 sung thlen tlan rero maw, asilole na ram sung i ni 3 sung kulhnak thlen so na hril sawn ding, tiah Bawipa i a run tinak si. Profet kaa hmangin Bawipa in ṭongkam cu siangpahrang David hnenah a ra thleng. Cumi a si tikah khan cang 14nak ah khan David i mangbang vansannak kha kan hmu thei. Hitawk ah hin, ziang himi ah hin Bawipa in hril ding pathum a run pek le vete in David cu a mang a bang i ti ngaihnak khal a thei nawn lo. Curuang unau tu hi caan ah hin harsatnak kan tong, zatlaknak, mangbang vansannak kan tong kan ti tikah hin Bawipa Pathian in naihtertu a si ahcun a rak hlawk tukmi an si. Bawipa Pathian in hmuhtertu le Bawipa Pathian sunlawinak in theihtertu a si ahcun a mawi tukmi khal an rak si. David khal hi harsatnak ruangah Bawipa Pathian a thei phah. Bawipa Pathian lamah a hawi phah. Bible sungah hin David in voi hnih hi Bawipa i lungawi lo zawng hi a tuah in, himi caan ah Israel mipi pawl mipum a siar. Cun a pahnihnak ah ziang a tuah si len, mi nupi a lawng i Uriah tla a thahter. Cumi caan khal ah khan profet ka hmangin Bawipa Pathian in David hnen i thu a run sim le vete in, David in a sualnak a theih le vete in Bawipa hnenah a tlan lut thotho. David i nun i a mawi bik cu sualnak a tuah tikah ka hmaisa ringring. Minung kut sungah a thleng dah lo. Tuni tu caan khal ah hin, hitawk caan ah hin, David, Bawipa Pathian in David hnenah khan hril ding pathum a run pek le vete in, David cu a mang a bang i minung hnenah bawmhnak a va dil lo. Bawipa hnenah tlan lut i, Bawipa, cumi zaangfah thiam a si, a ti. Hitawk caan te ah hin unau nang le kei khal in Bawipa Pathian in thluasuah malsawm in pe i, Bawipa Pathian in le lo ṭha ṭha sum le pai in pek tikah hin amah kan tlansan pang maw? Amah kan hngilh pang maw? A thluasuah zo in amah kan tlansan pang maw timi caan ah David le Israel mipi pawl khal in Bawipa i thluasuah a pekmi, Bawipa i daihnak a pekmi kha an theithiam lo i Bawipa Pathian an dungtun. Cumi ruangah Bawipa Pathian i hrem a duhnak a si. Hi caan ah hin Bawipa Pathian in Israel mipi pawl hrem a duh ruangah a si. Cutikah David cun Bawipa Pathian i a tuahsakmi, Bawipa Pathian a thei nawn lo i amah le mah khaisan awknak thinlung a neih le vete in Bawipa in a laksak sal. Ram mipi pawl Bawipa Pathian in thluasuahnak a pekmi pawl kha Bawipa Pathian a laksak sal lo ko. Unau tu ni caan ah nang le kei khal Bawipa Pathian in thluasuah in pekmi hi amah dodalnak, amah hngilhnak le amah tlansannak kan hmang pang a si len Bawipa in cun thluasuah tu in laksak sal in. Curuangah David hin, David i hnenah Bawipa in hril ding pathum a run pekmi hi, David cun leidan in a vun thlir i a zate i hril ding pakhat hmanh a thei lo. Ziangahtile thinpit mangbang vansannak le thihnak thlir a si. Cutikah cun David cu amah a bang tuk i Bawipa i hnenah thla a cam. Curuangah unau tu ni caan ah hin, hi David hin Bawipa Pathian i hril ding a run pekmi kha hril ngaihnak a theih lo ruangah Bawipa i kut sungah cuih a harsatnak cu a va hlan tuk i Bawipa cu mi zaangfah thiam a si, tiah a ti. Curuangah tuisun tu ni ah unau nang le kei khal thinpit mangbang vansannak kan tonmi, kan beidong vansannak hi Bawipa in ziangkim a ti thei ti thei in Bawipa i hnenah kan thlen kei uh. Curuangah David cun Bawipa i hnen i a thlen le vete in Bawipa in Israel mipi a that rero-tu vancungmi kha tawp thlang aw, tiah Bawipa in a run ti a si. Nang le kei khal Bawipa Pathian he kan harsatnak kan thlen ahcun Bawipa in kan harsatnak phisinnak an pek ding. Cun hitawk ah hin Siangpahrang uk hnihnak bung 19 cang 14nak i ka run siarmi ah khan Nehemiah, Hezekiah, sorry, Hezekiah siangpahrang i nunnak kan zoh ding i, hi Hezekiah siangpahrang hi Assyria siangpahrang in a run do i, tha a tum i a run kulh ṭheh tikah cun a run hro. Cuti khati a ti, nangmah ka kut sung ihsin zo Pathian hmanh in a miphun a kilhim i a run him ti ka hmu dah lo, na Pathian rinsan hlah, a ti. Cutikah cun hronak ca cu a palai pawl kut sung ihsin a la i minung hnenah a tlan lo, Bawipa i hnenah a tlan lo a si. A nun hi a mawi tuk. Hezekiah nunnak hi a mawi zet. Curuangah cun cuih ca cu Bawipa i hmaiah cun a va ret i Bawipa i hnenah thla a cam i Bawipa i hnenah a harsatnak a thlen a si. Kan harsatnak kan ton le vete in minung kut sung i tlan lut ding hin Bible khal in in sim lo i Bawipa i hnenah tlan lut uh, tiah Bawipa in Bible Ca Thianghlim khal ah kan hmu. Curuangah Bawipa Jesuh in ziangtin ha ti si le khan, ka kawn hi phur hnik uh, kei ka kawn cu a zaang a si, a ti. Curuangah kan harsatnak cu Bawipa i hnen i kan sim a si le kan harsatnak, kan phurritnak, kan mangbang vansannak Bawipa in in lak lo si. Kan harsatnak cu Bawipa i hnenah tuni caan ah kan sim kei uh. Bawipa i hnenah a ṭhum atu, a thlen atu pawl hnangam thlak a um lo, cu ai i hnangam thlak hi a um lo. Bawipa i hnen kan ṭhum awk le Bawipa i hnen i kan thlen awk tlun hi hnangamnak hi a um lo. Minung kut sungah cun, minung leidan ah cun kan rual le pi tla kan va sim ding, kan sungkua pawl tla hi kan sim ding. Asinain annih cun voi hnih khat cu in rak hnen tla a si thei men. Asinain na sim tam pauh le an lo hua deuhdeuh ni. An lo hmuh men hmanah mi ṭhenkhat tla cu, ai, anih cu a ra si lo, a rat ve ten, ui, anih cu cuti in ti lala na. Anih cu damlonak thu lawnglawng mi a ruah, anih cu a simpi lonak thu lawnglawng mi a ruah tiah mi in in ṭih lam ning. Asinain Bawipa Pathian hnenah kan harsatnak kan sim thei. Bawipa Pathian cu na sim tam pauh le na neih tam pauh le Bawipa in a lo duh sinsin i Bawipa in a lo let khan ni. Cu lawng khat a si lo. Jeremiah i kan hmuhmi kha, Bawipa in i ko awla ka lo let ding, na theih lomi thil khuaruahhar le mangbangza ka lo sim ni titu Pathian a si. Cu ruangah na harsatnak kha Bawipa i hnenah sim aw. Hezekiah in cui ca a la i Bawipa i hnen i a sim vekin na harsatnak kha minung hnenah va sim hmai ṭha sa hlah. Hezekiah in leidan ah cun ralkap ṭha ṭha, ralbawi ṭha ṭha a nei ko ding, cu pawl hnenah a va thu tla a va ron thei, ziangtin ha kan ti ding ti tla a va ron thei, asinain annih hnen a thlen hlanah Bawipa hnenah hmaisa bik ah a ron hmaisa a si. Cutikah cun Bawipa a ron hmaisat ruangah Siangpahrang ukhnihnak bung 19 cang 20nak ihsin kan zoh a si le Bawipa i ṭongkam kha kan hmu thei. Bawipa in Profet Isaiah hmangin Bawipa in Siangpahrang Hezekiah cu thu a run sim a si. Isaiah in Bawipa in na thlacamnak a thei zo a ti. Cutikah khai Siangpahrang Bawipa in ni in a sim dingmi a Siangpahrang Bawipa hnenah khan va do le Siangpahrang Bawipa kha ngaidam a va dil kha a ṭul lo. Anih Bawipa Pathian hnenah a thlen hmaisat ruangah khan Bawipa Pathian a thlacamnak a ngaisak i Assyria siangpahrang pawl hmuahhmuah kha vancungmi hmangin a that thluh a si kha. Cutikah unau tuni kan sim pei uh. Bawipa hnenah kan thlen hmaisa pei uh. Kan sungkua pawl hnenah cun kan sim. Asinain nitin tein kan sim a si le annih cun in ning ding. Asinain nitin tein na dam lonak Bawipa damnak i pe aw ti Bawipa hnenah na au tam pauh le Bawipa in a lo duh sinsin. Bawipa in a za a lo san ding a si tuni caan ah. Bawipa ko tam aw, Bawipa in na thlacamnak a lo theihsak ding. Himi caan te hin tetti khannak ka run nei ding. Bawipa hnen i harsatnak kan thlen le ve te hin Bawipa in thluasuahnak hi, Bawipa in kan thlacamnak hi a cang le kon direct rori in kan thlacamnak in san caan a um i, a cang le in pek lo tok mi caan ta a um. Pathian in thla ka cam ṭheu. Singapore ka rat zongah Bawipa zaangfah tein in pek ṭha te tla i pe awla phone tla i hmang ta lo tiah Bawipa i hnen thla ka cam. Singapore feh ding i ka timtuah le ve tein Bawipa i hnen thla ka cam. Cun ka nu le hnenah Singapore ka feh duh tiah ka ti. Ka nu le hnen ka sim hlanah Bawipa i hnen ka hlan lo. Cutikah hin keimah i duhdan ah cun in tek ṭha ka ngah ding, phone tla ka hmang ding, ka nu le ka pa tla nitin tein ka bia thei ding tiah keimah cun thil khuaruahnak ka nei, duhthusam-nak ka nei. Asinain Singapore ka ra thleng i, Singapore ka ra thleng i harsatnak hi a tam tuk thlang. Ka ra thlen le ve tein kumkim lo a si tiin thei. Agency hmai rori ah cun ka kumkim lonak evidence pawl an run phorh thluh tikah hin keimah le keimah ka thin hi a phang. Bawipa ziang ruangah so tiah Bawipa hnenah hin ka rak vui dah ṭheu. Bawipa, ka rat hlan ihsin ka lo hlan i Bawipa tluang tein i thlenter awla thla ka cam dan ah cun a hlan i a si. Bawipa, tu hi test result kan nei ding, thisen test kan nei ding i ka thisen te hi a awng a si le Bawipa, nangmah in Singapore ka feh hi rem na ti siseh, a awng lo a si le ka feh lo ding tiah Bawipa hnenah ka rak ti dah. Cutikhan a ra awng. Cumi ṭhein agency inn ah ka feh. Cun inn te kha ka ngah hnga. Inn te ka ngah i cumi ṭhein Bawipa in inn te ka ngah le ve tein passport ka tluang tein ka tuah thei. Cutikah hi Bawipa in lam in hruai ding a si tiin keimah le keimah cun duhthusam-nak le Bawipa i hnenah ka nunnak ka hmang. A ni khatnak rori ah khatiin evidence pawl an run phorh le ve tein ka thin hi phang ruah lo i keimah le ka thin phang ruah, Mirang ṭawng le duhtawk in ka thiam lo. Cutikah hin Bawipa hnenah, Bawipa, ziang ruangah so thla ka cam i ka lo dil si. Hi vek si ding cun ziang ruangah so kir sal ding cun ziang ruangah so Singapore i thlenter tiah hin Bawipa hnenah hin ka rak ti dah. Cutikah cun In thei thluh tikah hin ka hmai hi a sen thluh, ṭong ngaihnak khal hi ka thei nawn lo. An zate in zoh i an hnik tuk si mai. Ti ngaihnak khal an thei ve lo annih khal le. Kei khal le ka khur thlauh thlauh si mai, ti ngaihnak ka thei ve lo. Cutikah cun Bawipa hnenah thla ka cam. Yesu, inn ah ka va feh i ti Bawipa hnenah thla ka cam. Bawipa, ziang ruangah so hi vek hi ka par in a thlenter tiah hin thla ka rak cam. Cutikah cun Kawlram i ka agency in an run phone i, tlungter aw hlah, tu ah Yesu a ṭuh kan tuahmi kha kan lo kuat sal ding an ti. Cutikah cun agency pawl in ko i, agency pawl in cuti cutin an ti i, tu MOM ah nan feh ding, MOM nan thlen le ve tein zianghman va rel aw hlah, an lo suh a si le, tuin a pum kan ṭhanmi ihsin va sim aw tiah hin in run ti. Cutikah ka thin hi rung nuam sal, Bawipa hnenah thla ka cam, Bawipa ka lungawi tuk ka ti. Cutikah hin MOM feh ding ka hreh tuk, MOM ka thlen le khuan in sut lala nan sawi ding ka hreh in ka hreh si mai. Cun thla ka cam. Cun MOM ka feh asinain in rak sut lo Pathian zarah, Pathian in ka thlacamnak in sang. Cun innte ka ra thleng lala, innte ka thleng i, innte ka thlen ah ka thlahlawh len kim lo in pe lala. Ziang ti so thlahlawh kim lo, Bawipa hnenah hin, Bawipa ziang ti so ka ti, ti ngaihnak le ka thei ve lo. Ka thlahlawh le kim lo in pe lak lo. Cutikah hin agency pawl ka phone, phone ka hman thei le ve tein. Phone hi kar thum ah voikhat ka hmang thei nai pakhat sung. Cumi si ka hman caan ah khan agency pawl phone ziang ti vekin so, ka thlahlawh cumi zat nan ti si, ziangah so thlahlawh cumi zat lawng in pek. Agency pawl hnenah thla, ka phone, Bawipa hnenah thla ka cam. Amai thla, thla hnihnak hlawh in run pek tikah cun, ka pu mi, Yesu agency pawl thawn kan rel dan cutin si, ziang ruangah so kim lo in pek tiah. Aw, ka rak thei lo i cun a hau kho tiah in run pek. Cun harsatnak hi tam tak ka tong. Cun ṭhawn dingin ka um lala. Cutikah ka pu in, innte ra ṭhawn ding a si le, nan ram ah ka lo kuat tung ding, Singapore na ra thei nawn lo ding, ka lo tuah ding tiah in vo lala. Cutikah ka thin hi a har hluahhlo, ti ngaihnak hi ka thei ve lo. Cutikah Bawipa hnenah thla ka cam i, Bawi pa, ka hrangah rem na ti a si le khuan, hi ka innsang ah hin tluang te lo a si le khuan, direct in kuat tung men seh tiah ka ti. Cun le hnu ah cun khatin kan run simpi vivo i, Bawipa in hnenah hin kan harsatnak kan thlen. Bawipa in kan thlen tikah hin, Bawipa in innsang, innsang, direct in innsang lo nain, kan harsatnak siseh, a hmel mawi in hmuhter i, amah kan neihnak sun hin rak cang. Amah kan kawh sinsinnak ah hin a rak cang. Kei tla kha Singapore ah ra in phone tla duhtawk in hman duh lo thei sehla, Bawipa Pathian ka phone tla ka hman thei lo ruangah Bible ka siar, Bawipa Pathian hnenah thla ka cam. Ka harsatnak caan ah Bawipa ka ko, Bawipa in ka thlacamnak kha in theihsak. Cutikah hi an harsatnak pawl le vete in Bawipa an ko hmaisa ṭheu. Tuni caan ah harsatnak kan ton caan ah hin Bawipa hi kan ko hmaisa ṭheu. Ei lungtlun dan ah cun midang tla hin na rualpi pawl tla na va sim, asinain annih in an lo bawm thei zik lo. Singapore um kan cio cio kan si tikah hnen um hi kan si i kan rualpi pawl kan vun sim. Annih cun aw cutin cutin ti awla cuti ciah lo khan annih in advice in pe thei, in bawm thei lo, in bawm thei cu Bawipa Pathian lawng a si. Kan harsat caan ah Bawipa kan ko kei uh. Leilung tlun bawi pawl rinsan hnakin Bawipa a ṭha sawn tiah tlat thangṭhat hna hlah khalah ka run sak lo. Leilung tlun ah rualpi ṭha ṭha in le lo, sungkua ṭha ṭha kan nei ding, cumi pawl in in bawm thei lo. Tuni ah nang le kei tla ramdang ah kan um, kan nu le kan pa in hmuh ban lonak ram ah kan um. Kan nu le kan pa in in bawm thei lo, asinain kan kiangah a um ringringtu cu Pathian a si. Curuangah Pathian in in bawm thei, Pathian hnenah kan nunnak kan hlan kei uh. Kan harsat mangbang caan ah Bawipa kan ko kei uh. Cun tu tla hi ti, keimah le ka dam lo, ka nu le len dam lo thluh, baba len tu sizung ah um ti hi ka vun theih tikah ka thin hi a har hluah lo. Cu lawng khat a si lo i, hitawk in ka um tikah hin mi pathum hnen um kan um i, kan zate in kan biaknak he bang awk lo ṭheh, pakhat Muslim a si, pakhat kha Buddha a si, kei Christian ka si. Cutikah hin kan biaknak a bang awk lo ṭheh tikah hin kan duhmi tla hi a bang awk lo i, kan thil ti dan khal a bang awk lo i, ziangtin Pathian kan biak ti tla hi a bang awk lo ṭheh. Cutikah hin asinain kan zate in kan Pathian kan biak caan ah cun respect nak kan nei i, kan Pathian kan biak caan ah zohman in kan ti, ziang te pek hi kan ti buai aw lo. Asinain midang harsatnak pe ding cu tuah aw hlah ti kha ka pi in simmi kha si. Midang in harsatnak an neih ding ahcun ti lo mai aw ti kha si. Curuangah hin a cang le khon, tlai deuh tiang a si le khon ka video tla ka off i khan sungah ka lut, ziangahtile hi ka kiang te hi amai khan si tikah hin mi chung ka en ringring le cun i thak te lo. Curuangah khan kan zate in pakhat le pakhat respect nak kan neih tuk. Cumi tikah harsatnak hi a tam zet, pakhat le pakhat kan duhmi tla a bang awk la. Cun a bik takin kei tla cu ka hrisel lo thawn in damlonak ka vun thlen tikah hin annih in ziang han ti ti si lo. Ai kha biak men cu ti biak men, yang so dam lo lawng lawng cu ti kha ti. Ka harsat caan khalah hin in bawm uh ka ti caan ah hin a cang ka i, ziangahtile annih cu an hrisel tuk i, annih cu an cak tuk cu. Sir bai tla an ei nene lo, kei cu ka ei nene si khan tla ka piak ka kha. Tu tla cu voi thum voi li lai ka piak tikah hin annih an mi zoh dan hi an ni tuk thlang. Cutikah hin Bawipa hin thla ka cam, Bawipa nangmah in damnak i pe aw tiah ka ti. Kan innsungsang harsatnak kha ka sim ngam lo. Ziangahtile Singapore ka ra i interview nak ah kei cu fanu neihsun tiin interview nak ka nei. Cutikah ka sung le kua, ka u le ka nau i an dam lonak, an harsatnak hi ka pi le ka sim ngam lo. Cutikah hin a har bik cu ka sim ngam lo tik ruangah hin keimah le keimah hin ka nunnak hin Bawipa lo cu bawm theitu ka nei lo timi hi ka nunnak hin keimah in ka sak suak. Curuangah hi tei nunnak ka zoh tikah hin Bawipa Pathian lawng hi bawm theitu a si. Bawipa Pathian he lawng kan nunnak kan thlen i kan harsatnak kan thlen a si tikah cun Bawipa in in bawm ding. Cun Nehemiah i nunnak kan zoh ding. Nehemiah i nunnak kan zoh tikah hin hi Nehemiah in Persia siangpahrang Artaxerxes i sabiti petu a rak si. Cutikah cun Israel mipi pawl Babylon sal i a tangmi pawl an kir ti a thei. Asinain an kir tikah a kir zomi pawl in hai Israel rampi kulhnak phar pawl dawl hrih lo a si mi ti kha a theih tikah hin a thinlung hi a na, a thin hi a na. Asinain cuih a theih le vete ziangah a tuah ti si le khaw, Nehemiah bung 1 tang 6nak kan zoh a si le, Nehemiah cu Bawipa i hnenah a tlan lut. Nehemiah cun na parah Israel mi pawl kan sual ngaingai zo i cuih kan sualnak cu ka phuang a si. Kan pupa pawl an rak sual i keimah kha ka sual tiah Bawipa i hnenah ngaidam a dil. Bawipa i hnenah a tlan lut. Cutikah Nehemiah cu a van a sang cit mangbang i a um le a ṭah le vete in Bawipa i hnenah a feh hmaisa a si. Curuangah tuisun tuni ah kan harsatnak, kan khua le tlang, kan kohhran, kan sungkua harsatnak hi kanmah i ruangah si lo, zumtu nung le kei kan nunnak kan cek kei uh. Kan harsatnak hi Bawipa i hnenah kan thlen kei uh. Cuti caan ahcun Nehemiah in Bawipa Pathian hnen i a thlen hmaisat ruangah Nehemiah in siangpahrang a va ton a ṭul lo. Siangpahrang a ton hlanah Bawipa in a hnen i a hlantu pawl cu Bawipa in an duhmi le an ṭulmi pawl cu Bawipa in a retsak thluh zo. Bawipa in ziangtinkim thluasuahnak a rak pek ṭheh zomi a si. Siangpahrang Bawipa in thinlung ah Bawipa in Nehemiah i ṭulmi hmuahhmuah kha a rak retsak thluh zo. Kan harsat mangbangnak pawl hi Bawipa i hnenah kan sim kei uh. Kan umnak kan pi le kan pu tla kan sim thei lo. Asinain Bawipa i hnenah hi kan sim ding. Nehemiah kha hin a siangpahrang Bawipa i hnenah kha a va tong in, siangpahrang Bawipa cutin, cutin, cutin i ti sak aw ti kha a va ti ngam lo nain Bawipa i hnenah a hlan hmaisat ruangah Bawipa in siangpahrang Bawipa kha a run hmang, thluasuahnak a run pe a si ah, a thlacamnak a phiang ah. Kannih khal kan u le kan nau, kan sung le kua, kan sim thei lomi natnak maw a si lo le thuthup tla kan nei thei, harsatnak tla kan nei thei, Bawipa i hnenah kan sim thei. Cutikah cun a thaizing sabiti pek caan a rung ti si tikah cun Nehemiah i mithmai hi a pan lo. Cutikah cun siangpahrang Bawipa in a theithiam mai, Nehemiah na dam lo maw si? A si lo le khan na thinlung a dam lo si ding tiah a ti. Curuangah Nehemiah cu siangpahrang Bawipa i hnenah, Maw siangpahrang Bawipa, kan ram kan pi le kan pu an rak phumnak urkang thluh le a phar pawl a cim ṭheh ti ka theih tikah hnangam tein ka um theu a si le. Siangpahrang cun ziangso lo, ziangso tuahsak na duh tiah a sut si kha. Anih in a va sim a ṭul lo i, anih in siangpahrang Bawipa a va dil a ṭul lo. Siangpahrang Bawipa amah rori in ziangso lo tuahsak na duh tiah a ti. Hai Nehemiah in siangpahrang Bawipa hnenah, siangpahrang Bawipa inn ah, kan ram ah ka tlung duh i kan ram Pathian in siangpahrang thinlung ah a rak retsak thluh i, Nehemiah i duhdan le duhthusam mi pawl hmuahhmuah cu siangpahrang Bawipa i thinlung ah a rak retsak thluh ruang Bawipa Pathian i thluasuahnak a pek i, siangpahrang Bawipa ziang tuahsak so na duh tiah a ti si lo. A tuah duhmi pawl ziang tinkim a vun sim le tikah siangpahrang Bawipa in ziangah a ti. Bawipa Pathian i minung, Bawipa Pathian a theitu nun, minung pawl cu maw an umnak ihsin an suah ding hi zohman in an siang lo. Unau nang le kei teh kan si maw? Nehemiah cu siangpahrang bawipa in ziangtik tiang so na rei ding, ziang a duh, siangpahrang bawipa in a inn a suahsan ding kha a siang lo a si. Cumi can ah unau nang le kei teh mi i umnak hman i thiam lo. Anih a ra tel cun cuti kha ti mi i ti suai so mi kan si maw? Mi i um tuk anih a ra tel cun cuti kha ti mi in an lo ti sawn so. Nehemiah cu siangpahrang bawipa in ziangtik ah so na ra kir sal ding a ti hau ko. Nehemiah kha a tlunter lawng a si lo. Ziangtik na rei, ziangtik tiang so na rei ding, ziangtik ah na ra kir sal ding timi question te a um ruangah khan Nehemiah hi siangpahrang bawipa in a inn ihsin suahsan ni kha a siang lo ti kha a fiang. Cun tikah cun Nehemiah in siangpahrang bawipa hnenah biakinn thing pawl, a duhmi pawl le thil ziangtinkim kha siangpahrang bawipa hnenah a vun dil. Siangpahrang bawipa in a dilmi hmuah hmuah a pe. Cumi tlunah ziang kha a pe, a bet ti si le amah kiltu dingah le lamzin tluan ah harsatnak an tong pang ding tiah a phan ruangah amah kilvengtu dingah ralbawi pawl a pek a si. Sabitti petu dinhmun a si nain amah kiltu ah Bawipa in ralbawi pawl a pe a si kha. Curuangah unau nang le kei khal kannih hi hnen um kan si nain Bawipa in kanmah kiltu le caan ah kan theih dingah ka duh. Curuangah hin sabitti petu a si nain Bawipa, siangpahrang Bawipa in amah kiltu dingah ralbawi pawl a pe. A ropi zia hi a nunnak ah. Ziang ruangah ti le a nunnak khan Bawipa Khristian a sinak le a nun a mawi zia kha siangpahrang Bawipa in a thei tuk a si. Curuangah Pathian hnen lawngah himnak a um ti le a si, an si ahcun Bawipa i theih lo sung khalah Bawipa in amah kilvengtu dingah hin mi a ret ringring. Bawipa in nangmah kilvengtu dingah mi a ret. Na harsat caan ah lo bawmtu dingah le na dam lo caan ah lo tuamhlawmtu dingah Bawipa in na kiangkap ah minung tampi a rak ret a si. Curuangah tuini caan ah kannih khal zumtu kan si kan ti i Bawipa hi Pathian hnenah hin kan harsatnak kan rak hlan ve ṭheu. Thla kan cam i Bawipa harsatnak ka tong, Bawipa damlonak ka tong, Bawipa cutin cutin ka um, Bawipa hnenah kan rak hlan ṭheu. Asinain kan thlacam sung lawng hi Bawipa hnenah kan rak hlan pang ṭheu. Kan thlacam ṭheh le ve tein kan harsatnak cu kanmah nih kan phur sal lala i ziangtik hmanh ah hnangamnak kan nei dah lo. Bawipa i hnenah na harsatnak kha hlan aw. Bawipa i hnenah na harsatnak kha ap aw. Bawipa in caan a kim a ti tikah lo phisin sak ding. Nangmah in cui na harsatnak kha phur sal aw hlah. Tuni caan ah harsatnak damlonak a tongtu kan um ding. Inntek sinpi lonak le hnaṭuan a sinpi lonak tam tak kan um ding. Cumi kha na harsatnak kha Bawipa i hnenah hlan aw. Hnangam tein um sin aw, Bawipa in caan a kim a ti tikah lo phisin sak ding. Na mualpho zik lo. Tlasam khalin Bawipa in a lo ret lo ding si. Curuangah tuni tu caan ah hin kan harsatnak cu Bawipa i hnenah kan hlan ke. Siangpahrang David khal kha minung lamah khan, minung lamah cun a thin a pit, minung lam ruah dan ah cun a thin a pit mangbang vansang in a um ko nain Bawipa Pathian in a hlan le ve te. Bawipa in cui a harsatnak cu a run phisin sak a si. Bawipa i hnen lawngah thinlungnak, lungawinak, hnangamnak, daihnak a um ti taktak a si. Kan harsatnak kanmah tein kan phur lo pei uh. Bawipa i hnenah kan harsatnak cu kan ṭhum pei uh. Bawipa in sawng ding i kan phurrit hmuahhmuah a zaangfah ding a si. Bible kha in kan harsatnak pawl cu Bawipa i hnen i ap ding le Bawipa i hnen i thlen ding in zirhmi a si. Curuangah tuni tu caan ah hin kan harsatnak hi cu maw a nek tuk lai. Hi tu caan hi kan zohmi siangpahrang Hezekiah, Nehemiah nunnak kan zohmi pawl hi an nunnak ah cun an phisin thei lomi a si, amah tein harsa mangbang vansan ah an tongmi a si nain Bawipa Pathian nih hi an harsatnak hmanh hi a phisin sak thei a si ahcun unau nang le kei tuni caan ah kan harsatnak hi a te ngau tuk. Bawipa Pathian in phisin sak thei a si. Curuangah tuni caan ah Bawipa hnenah kan harsatnak kan thlen pei uh. Bawipa ih hnenah kan harsatnak kan thlen tikah kannih cu thinsau zetin Bawipa ih hnenah kan tlan ding ih a caan a kim a ti tikah Bawipa in in phisin sak ding. Caan kim, Bawipa cu a caan tlai dah lo Pathian a si. Curuangah hin tu le tu rori in na ngah thei lo a si hmanah Bawipa in lo mualphoter lai ah um aw. Bawipa in na thlacamnak a lo theihsak ding ih a lo phisin sak ding a si. Curuangah tuni tui caan ah hin hite pathum ih nunnak kan zohmi ah hin kan harsatnak pawl hmuahhmuah ih an harsatnak pawl hmuahhmuah Bawipa hnen ih an thlen ruangah Bawipa in a phisin sak ih tuizan caan ah nang le kei kan harsatnak khal Bawipa hnenah kan thlen kei uh. Bawipa in in phisin sak ding a si. Nangmah kiltu dingah na kiangah bawmtu unau tuni caan ah Bawipa hnen lawngah hnangam lungawinak le Bawipa hnen lawngah ngaidamnak, Bawipa hnen lawngah nun thlangamnak a um taktak a si ti kan theihnak dingah Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in pe sak seh. Amen. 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 In sim ṭha lawlaw i ti, hlawknak kan ngah cio ning ka zum i ti, David thu thawn dangdang thawn run sim i ti, sim ṭha lawlaw, yang seh, David thu ah tla ti, Pathian hnen ih a kirsal thu tampi in zun sim sak tawi kan lungawi em em i ti, mah le mah rinsan hnak aiin le minung rinsan hnak aiin Pathian rinsan a ṭha sawn timi kha run sim i, in sim ṭha lawlaw, hlawknak tampi kan rak ngah cio ning ka zum i, in simtu Cinte khal seh Pathian in hmailam caan a sim thei sinsin in lo hmang hram seh, kan lungawi tuk. Kan caan nehlam kan rak pan ding i ti, thuthannak caan si ding i, thuthannak caan kan rak ong ding. Masa in thuthannak caan pek lungawi. Ṭong nan thei thei maw? Mathai zan caan neitu ka run puang ning. Chairperson Pumte a si ding i, cuti le khun Bible zoh lo Nancy Mawi le Ngunte a si ding. Cuti le solo Jenny le Sungbi nan si ding. Cuti le sermon Sawmte a si ding. Cuti le khun mithar hmuak ding si i, Sum kha zaangfahten na umnak le na min pawl kha in rak sim thei pei maw? Oh, tu hi Malaysia um, ka hmin cu Lalhleisung, Sung Sung tin ko. Malaysia ah kan um tu innsang nu thawn. Le kan lungawi, caan na nei le in rak khawmpi ṭheu dingin tla kan lo sawm. Cucu Sum Sum hmuahnak ah kan zaten za kan rak beng ning aw. Aw, ka lungawi, chairperson kut ah caan ka run hlan. Awle, thu felfai in thensaktu Nene Mawi parah tam zet kan lungawi. Rinrin kha solo san duh maw? Sile ni tahra kan khek ning ti, caan tampi um lai ti. Ni tahra kan rak khek ding. Cusilen i tuah cun phuan hrelh ka nei lo ti, sim hrelh ka nei lo in ka thei. Bannak hla hi kan sak duh ke maw? Nangmah na thu thu. Kan sak duh lo min aw, a tlai deuh i. Tuah cun kan zap i bannak lam kan rak pan ding i, Sia Lal Lian Thang i thlacamnak in kan caan an i kan khar ning. Thla kan cam pei. Ka pa kan lung a awi. Khawvel mi pawl cun an taksa i nuam an ti zong le an thinlung i ṭha an tinak hmun i ken kal lai ah na fale te pawl Zoom hmangin nangmah lo thangṭhat le lo sunloih khawm dingah hmunkhat te ah in tong khawmter. Kan lungawi tuk, na hmin kan lo thangṭhat. Amen. Cuih tlunah kan lakah thu thawn hla thawn a phuang suak aw i na thu le na hla in theihtermi hi milai awkam a cem ṭheh hnu khalah cem dah lo Thlarau Thianghlim cun kan zate nunnak ah nung zetin in sunzom sak hram aw. Kan tuah ding tuah lo ding in theitertu le zumnak ke kan karnak hi kan nun zalam tluan hruaitu thunung ah cang hram seh. In hruainak parah lungawi thu kan lo sim. A tanglaimi kan nun le kan tikcu ziangtin kim khal na sunlawi ropitnak kut ah lo hlan in Jesuh Khrih hmin in lungawi thu lo sim in thla ka cam si, Pa Pathian nung. Amen. Amen. Kan lungawi.